أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Рузман къоялъул черх чуриги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀвар цӀикӀкӀараб суннатги буго. ХӀатта руго жеги гӀалимзаби жодоца абулел, рузманалъул черх чури тӀадаб бугилан абунги. Гьединлъидал рузманалъул черх чуричӀого тезе карагьатаб буго. Гьанже гьаб бакӀалда суал баккулеб буго. Гъоб рузманалъул суннатаб черх чуризе гӀололъун фаризаяб гӀамал, Рамазан моцӀалъул кӀалалдалъун рисковать гьаризе кколищин абун. Ай, гъоб Рамазаналъул кӀал ккун вугев чиясха рузманалъул черх чурулаго нагагьса ургьибе лъим анани абураб суал баккулеб буго гъоба. Гьединлъидал гьелъул хӀакъалъулъ бичӀчӀи кьезе бокьун буго. Гьеб гуребги цоги-цогидабги черх чурулаго ургьибе лъим анани щиб хӀукму букӀунебали. Черх чури букӀуна лъабго батӀияб. Фаризаяб черх чури, суннатаб черх чури, гьелда гьоркьоб букӀуна рузманалъул черх чуриги, ва лъабабилебги букӀуна черх чури жиб гьабулеб гьадинго рацӀцӀалъиялъе гӀоло. Цинги гьогьомиялъе гӀоло, макьу тӀагӀине абун черх чурула, чорхол чӀаголъи бачӀине абун черх чурула. Черх чури букӀуна гьединго гьабула кӀиго батӀияб къагӀидаялъ. Черх чури гьабула лъелъ вукъунги, хӀавузалъув, бассейн, цинги хӀорине вукъунги, гьединго цинги черх чури гьабизе рес букӀуна, тӀаса гъоркье лъим чвахизабун, душалда гъоркь чӀун, парччиялъ тӀун, кружкаялъ тӀунги. Гьанже гьеб черх чурулаго ургьибе лъим иналъулъ, фаризаяб черх чуриялъулги суннатаб черх чуриялъулги хӀукму релълъараб буго, цо хӀукму буго. ТӀоцебе нилъеца гьелъул бицина. Фаризаяб, суннатаб черх чурулаго, гьелда гьоркьоб рузманалъул черх чуриги ха метерисеб, черх чури гьабулеб бугонани, лъелъ вукъун, хӀорни жанив вукъун, хӀавузалъув вукъун, дуда цебе-цебеккун черх чурулаго гӀадат билълъараб жоги букӀана, дуда лъалаан дур ургьибе лъим унеблъи, магӀарзухъа букӀа, гӀинзуниса букӀа. Гьанже гъодин черх чурулаго ургьибе лъим анани, гъолъ кӀал биххизабула, кӀал хвезабула. Амма шартӀ буго гъоба цо гьадинаб. Дуе рес букӀун батанани, черх чуризе душалда гъоркь чӀун, тӀаса гъоркье парччиялъ тӀун, гъодин ресги букӀаго, ай кӀиялъулго цояб бокьараб гьабизе рес букӀана дуе, бокьани душалда гъоркь чӀун чвердезе, бокьани хӀорнив лъелъ вукъун чвердезе. Дуца доб душги жибго тун лъелъ вукъун чвердолев вуго мун, дова чвердезе ресги букӀагоха. Гьебмехалъ дур ургьибе лъим ана, дур ихтияр гьечӀого араб бугонаниги, гьелъ кӀал биххизабула. Гьанже цояб къагӀида бугонани, мун чвердолев вуго душалда гъоркье чӀун, тӀаса гъоркье парччиялъ тӀун, кружкаялъ тӀун, дур черх чуриги буго фаризаяб яги суннатаб, гьебмехалъ ургьибе лъим ана, гьелъ кӀал биххизабуларо. ПалхӀасил, метерисеб рузман къоялъул черх чури хӀинкъичӀого гьабизе бегьула. Дур ихтияр гьечӀого, дур ургьибе лъим анани, гьелъ цинги кӀал биххизабуларо. Ну, единственный гъоба шартӀ цебехун бицухъе, дуе дуба душалда гъоркье чӀун чвердезе ресги букӀаго, мун лъелъ вукъун чвердезе лъугьана, гьебмехалъ кӀал биххизабулаха. Гьанже нилъеца бицана хӀукму фаризаяб черх чурулаго яги суннатаб черх чурулаго ургьибе лъим иналъул. Гьанже цоги лъабабилебги бугелъулха черх чури жиб гьабулеб просто гьадинго рацӀцӀалъиялъе, гьогьомиялъе, чорхол чӀаголъи бачӀине абун, гьебмехалъ ургьибе лъим анани кӀал биххизабула. Гьебмехалъ кӀал биххизабула, гьеб бакӀалда цӀодор чӀезе ккола. Ай, обычный гӀемерисеб мехалъ нилъеца черх чури гьабула рацӀцӀалъиялъе гӀоло. Гьеле гьебмехалъ рукӀине ккола цӀодорго. Гьелъ дур ихтияр гьечӀого, дуе бокьичӀогоцин лъим анани, магӀарзухъа, гӀинзуниса ургьи жанибе, яги цоги каратӀаса жанибе, гьебмехалъ гъолъ кӀал биххизабула. الحمد لله رب العالمين.